Áleykum, húrmetli studentler. Biz sizlerdi júdá saǵındıq. Sizler menen qaraqalpaq dialektologiyası páninen sabaǵımızdı baslaymız. Biziń búgingi temamız professor Nasirovtıń klassifikaciyası dep ataladı. Bul qaraqalpaq tili dialektleri hám govorlarınıń klassifikaciyası degen temanıń dawamı. Dosjanbay Seypatdinovich Nasirov qaraqalpaq tili dialektlerin hár tárepleme izertlegen ilimpaz. Sonlıqtan da ol qaraqalpaq tili dialektleriniń dialekt aralıq ózgesheliklerin esapqa alǵan halda dialektlerdi arqa hám qubla dialekt dep eki toparǵa ajıratadı. Arqa dialektke Qaraqalpaqstan Respublikasınıń Moynaq, Qońırat, Shomanay, Qanlıkól, Xojeli, Taxtakópir, Qaraózek, Shımbay, Kegeyli, Nókis rayonı hám Nókis qalasınıń aymaǵında jasawshı xalıqtıń sóylew tili kiredi. Al qubla dialektke bolsa Tórtkúl, Beruniy, Ellikqala, Ámiwdárya rayonlarında jasawshı qaraqalpaqlardıń sóylew tili kiredi. Ilimpaz bul dialektti arqa hám qubla dialekt dep ajıratıwda dialekt aralıq tiykarǵı belgilerge súyenedi. Bul belgiler dialektlerdegi fonetikalıq, morfologiyalıq, leksikalıq ózgesheliklerde kórinedi. Arqa hám qubla dialektlerdiń fonetikalıq ózgesheliklerine dıqqat awdaratın bolsaq, arqa dialekttegi til artı a dawıslısınıń ornına qubla dialektte til aldı á dawıslısı qollanıladı. Mısalı, aldımda dep aytadı arqa dialekt wákili, áldinde dep qollanadı qubla dialekt wákili. Talap dep aytamız biz arqa dialektte sóylewshiler, tálap dep aytadı qubla dialektte sóylewshiler. Arqa dialekttegi erinli qısıq o, ı dawıslılarınıń ornına qubla dialektte eziwli qısıq ı, i dawıslıları qollanıladı. Qubla dep aytamız arqa dialekt wákilleri, al qubla dialektte sóylewshiler bul sózdi qibla dep aytadı. Muz deymiz biz, arqa dialekt wákilleri, miz deydi qubla dialektte sóylewshiler. Múmkin deymiz biz, arqa dialektte sóylewshiler, múmkin deydi qubla dialektte sóylewshiler. Arqa dialektte qubla dialekt penen salıstırǵanda dawıslılardıń kóbinese erin úlesligi menen aytılıwı ushırasadı. Kórgen dep qollanadı arqa dialektte sóylewshiler, kórgán dep aytadı qubla dialekt wákilleri. Shuǵıllıq dep qollanamız biz, arqa dialekt wákilleri, shuǵıllıq dep qollanadı qubla dialekt wákilleri. Sonday-aq, arqa dialekttegi qos erinlik jabısıńqı b hám p dawıssızlarınıń ornına qubla dialektte qos erinlik jabısıńqı sonor m dawıssızı qollanıladı. Mısalı, bergenek dep aytamız biz, arqa dialekt wákilleri, mergenek dep qollanadı qubla dialekt wákilleri. Ǵarbız dep aytamız biz, arqa dialektte sóylewshiler, qarmız dep aytadı qubla dialekt wákilleri. Búrtik deymiz bizler, arqa dialektte sóylewshiler, múrtik deydi qubla dialektte sóylewshiler. Baspaxana dep aytamız biz, arqa dialektte sóylewshiler, basmaxana deydi qubla dialekt wákilleri. Sonday-aq, arqa dialekttegi til aldı juwısıńqı s dawıssızınıń ornına qubla dialektte juwısıńqı sh dawıssızı ónimli qollanıladı. Mısalı, sorpa, samal, salı dep qollanamız biz, arqa dialektte sóylewshiler, al qubla dialektte sóylewshiler bolsa shorpa, shamal, shalı dep qollanadı. Qubla dialektte arqa dialekt penen salıstırǵanda há dawıssızınıń ónimli qollanılǵanın kóriwge boladı. Ádewir dep paydalanamız bizler, arqa dialektte sóylewshiler, qubladaǵılar bul hádewir dep aytadı bul sózdi. Ayda deymiz biz, arqa dialektte sóylewshiler, hayda deydi qubla dialektte sóylewshiler. Bunday fonetikalıq ózgesheliklerdi kóplep keltiriw múmkin. Eger dialekt, arqa hám qubla dialekt arasındaǵı morfologiyalıq ózgesheliklerge dıqqat awdarsaq, bul morfologiyalıq ózgesheliklerdi kóplep ushıratıwımız múmkin. Qubla dialektte lar, ler, lár kóplik affiksleri feyildiń kóplik sanındaǵı úshinshi betinde ónimli qollanıladı, al arqa dialektte bolsa bul qubılıs, bunday qollanıw ushıraspaydı. Mısalı, kóshirip jiberdi degen sózdi arqa dialekt wákilleri qollansa, qubla dialektler bul sózdi kóshirip jiberdiler dep qollanadı. Olar baradı dep aytamız biz, arqa dialekt wákilleri, olar baradılar deydi qubla dialekt wákilleri. Qubla dialekt ushın tán bolǵan qash, kár, al, dar, ap, tal, bánt, imli, ǵár hám taǵı basqa sóz jasawshı affiksler keń qollanıladı. Mısalı, qálemkash, pillákár, dútkásh, lazımal, alaqadar, tezap hám taǵı basqa mısallardı keltiriw múmkin. Qubla dialektte qısıq dawıslı mı, mi soraw janapayları qollanılsa, arqa dialektte ma, me, ba, be, pa, pe janapayları qollanadı. Qımbat pa dep soraydı arqa dialektte sóylewshiler. Qımbat mı dep soraydı qubla dialekt wákilleri. Jazdıń ba dep soraydı arqa dialektte sóylewshiler. Jazdıń mı dep qollanadı qubla dialekt wákilleri. Qubla dialektte ese janapayı qollanıladı. Bul janapay arqa dialektte de, ádebiy tilde de ushıraspaydı. Mısalı, qaytarsın kelińler ese, qawın kesip jeńler ese. Mine, dialektler aralıq leksikalıq ózgeshelikler ádewir seziledi. Ózi tiykarınan dialektlerdi toparlarǵa ajıratqanda, klassifikaciyalaǵanda kóbirek leksikalıq ózgesheliklerge tiykarlanadı. Eki dialektte de bir-birinde ushıraspaytuǵın ayırım sózler ushırasadı. Mısalı, arqa dialektte balıqshılıqqa, mal sharwashılıǵına baylanıslı sózler kóbirek ushırassa, qubla dialektte mına diyqanshılıqqa baylanıslı sózlerdiń kóbirek ekenin kóriwge boladı. Mısalı, qubla dialektte baǵshılıqqa baylanıslı, palız ónimlerine baylanıslı, olardıń hár qıylı túrlerine baylanıslı sózler júdá kóplep ushırasadı. Jáne bir qızıq tárepi, dialektlerdiń leksikalıq quramında tek bir dialekt ushın sıpatlı bolıp, ekinshi bir dialektte ushıraspaytuǵın yamasa mánisi boyınsha sáykes sózleri menen almastırılatuǵın sózlerdi kóriwge boladı. Mısalı, qubla dialektte mańǵal, dúrishte, kórpesh, ǵáltek usaǵan sózler bar. Al arqa dialektte qaqıra, háń, gúmpildek sózleri ushırasadı. Máselen, arqa dialektte gúmpildek, bul balıqshılıqqa baylanıslı sóz, balıqtı awǵa aydap salıw ushın paydalanatuǵın úskene. Bulardan basqa da, endi qubla dialektte bul mańǵal degen sóz jartı jaǵındaǵı tisi bar, jartısında tisi joq, úlken oraq. Ǵáltek, balalar minetuǵın ápiwayı kishkene arba. Kórpesh, bul qoydıń qorası hám taǵı basqa sózlerdi ushıratıw múmkin. Mısalı, qubla dialekttegi bul sózler arqa dialektte ushıraspaydı. Endi sol nárseniń ózi bar eki dialektte de, biraq hár qıylı túrde atalıwı bayqaladı. Mısalı, gúze degen sóz arqa dialektte, qubla dialektte ıbırıq dep ataladı. Arqa dialekt wákilleri malxana dese, Qubla dialekt wákilleri jılawxana deydi. Siyle degen sóz arqa dialektte aytıladı, qubla dialektte tákana deydi. Mine, bunday fonetikalıq, leksikalıq, morfologiyalıq ózgesheliklerdi bizler kóplep keltiriwimiz múmkin. Búgingi kúndegi jaǵdaydan, waqıttan durıs paydalanıp, úyde ózińiz bul temalardı qosımsha tolıqtırıp oqıwıńız kerek. Yadıńızda bolsa, qaraqalpaq dialektologiyası pánin ótip baslaǵan birinshi kúnde-aq bizler sizlerge usı pán ushın zárúrli bolǵan barlıq ádebiyatlardıń elektron variantın bergenbiz. Siz olardan paydalanıp, «Qaraqalpaq dialektologiyası» degen kitaptan usı temanı keńirek oqıp alsańız boladı. Dıqqatlarıńız ushın raxmet.